Alhamdulillah ini pasien sesak apa batuk nggak riang keluar terus. Jadi ini boleh. Ini terapinya jadi totok. Kita menotok sistemnya ini. Nanti kalau muntah dikresek. Pak, ini punya sampean ya Pak. Silakan. Iya, cek akal ya. Itu sudah kayak itu. Bagi orang lain flu itu ringan bagi karena riak itu Penyakit yang didapati bangsa Eropa sampai Amerika sampai Jepang itu flu, Pak. karena virusnya cepat. Gitu. Justru Indonesia itu orang nggak tahu flu. Sampai tinggal Jepang. Bersin sekali itu. Terjadi perusahaan. Pulang. Karena kejadian kayak sampai kan baunya bau ini. Bau Yang ini sama dengan yang itu. Ini yang awal masih bau. Kan ini sudah nggak bau. Ini yang lama. iya ini yang lama. Yang bau kan itu nggak bau. Ya, yang lama baunya Kalau yang itu nggak bau. Sama sekali nggak bau. Sampai aku kata nantang. pinjam punya sampean, Pak. Permisi lagi. Saya tak izin panggil tajak turun ya. Meriah izin ya. Tak marah kamu tak mau. Iki hasilnya anunya padha karo tak gambar. Iya. Ini rontoknya gara-gara waktu ngisi ulang bahannya keluar rusak capi. Oh iya. Iya. Itu rusaknya gara-gara Jadi ini dikoneksi tes. bahan. Jangan dapat apa. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya asal panas. Terus banget. Saya izin turun deh sama ngajak anak buah panjenengan ya. Bisa dibuka. Ini memang Oh, kan Masya Allah. cilik tenagane ngono. Ayo terapi. Boleh pinjam. Rasa. Tengah. Kita mencoba untuk melakukan. Ambil resek. Bentar. قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد Bismillahirrahmanirrahim. وما من قول إلا سبيل الأولين Gayane sing entuk ngono, Pak. Gayane wis entuk menang. Cocok masuk TV.
Jadi rasanya podo. Nah iku loro atas. Nggih petul. Ya jadi kan bisa merasakan bisa. Nah itu kan aku bisa merasakan bolorong-bolorong. Tapi tembus lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi terasa nggak? Enggak. Ya terasa sedikit. Rabbi imma turiyatni fayu'adun Rabbi fala taj'alni fil qawmil zalimin wa inna ala an nuriyaka fa'tahum laqadirun Ibba billati ahsanu sayyi'ah la tu'ala bima yasifun wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati syayatin wa a'udhu bika rabbi hatta idza jaa ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون فوجوههم النار وهم فيها خالدون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض أدنى سنين قالوا إنني أول يوم فاسأل وأسأل قال إن لبثتم إلا قليلا لو كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر ليغفرن به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانيات والزاني فلا تجدوا كل واحد منهما ميزانا جاءنا أجلنا ولا تخوضوا في رغبة في الدين الذي تؤمنون بالله واليوم الآخر وليسأل عذابهما طائفة من المؤمنين الذي لا ينكح إلى زانية أو مشركا والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين والذين يأمرون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم ثمانين جلدة ولا تقربوا لهم الشهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون
الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم ولا يقول لهم إلا أنفسهم وشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويقول أن الأدب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله Coba. عليها Karena ngajak dia. Ini gelem. Gelem nggak? Nang isor. Yang nyanyi gini. Reputasi. Oke, sarungan tok deh. Iya, ngajak yang gerendor. Oke, ngrukyah tok. Hah? Ngrukyah tok. Iya. Tetap gawa itu deh. Gawa minyak. للذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوا شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين قال جاءوا بالله شهداء وإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه حيا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحان هذا بهتان عظيم يعظكم الله أنه بمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تجيء الفاحشة بالذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما منكم من أهل الأبد ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة والأولو
ditepuk. Jadi ditepuk, ya darahnya akan lancar. Seperti ini, ya, untuk lancaran sini. Ini kan ini. Tis, tis, tis. Kita udah ditepuk sama ditutup. Nah di sini ditutup. Ya kerasa? Hah? Wes? Sudah? Sudah? Tetap dari bawah ke atas. Ini karena bisa dua bisa mau kabeh. Sehat sehat sehat. Allah Akbar. Allah Akbar.
buang karena atas hilang sini silang atas ya. Coba sikile coba. Iki masuk. Lihat di bagian beringis. ليهديهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب أو كظلمات في بحر يغشاه موج من Ya anu jauh lah. Jalan. Wes, kosong. Belum? Mati rasa. Udah. Mati rasa. Kalau panas enggak panas. إذا رجع يده Panas. Oh, rasa. Ini berarti gitu. Berarti reaksinya lama sih. Jadi untuk apa? Bekasnya kok merah. Tapi langsung di Rapi lah. Rapi ya. dibuat sini pak, sini sekali dibuat, senjata nih, sudah berkorban, akibat bersama sejak kesalahan sifat lainnya sifat lain kalau sama lain dan itu apa sini, panas kabeh. Siap. Bagaimana? Tarik nafas panjang. Buang. Tarik nafas panjang. Buang. Tarik nafas panjang. Buang. Tarik nafas panjang. Buang. Alhamdulillah. Ayo lega, rada enteng. Insyaallah.